Krista laga naam te welcome kuri ase aru biswas kuri ase. Aji ami khan kiba buji kena jabo, hiki kena jabo. Ami khan hath uthai kena, mon uthai kena Isor ke aru bi ekbar dhanyabad kuri kena ami khan Isor la kotha te ja age te. Oh, dhanyabad di ase Baba Isor. Dhanyabad di ase. Apuni laga presence, apuni laga upasthiti te ami khan yate khara hua toh Pabitra Atma para ami khan ke shiksha dia nimite dhanyabad di ase. Apuni laga kotha ami khan nimite kiman hosa hoi jai ase Baba Isor. Apuni laga morom, apuni laga promises khan kiman hosa hoi ase Baba Isor. Dhanyabad di ase. Ami khan la jibon te jita phol ulai ja Baba Isor, itu phol para he apuni ke mahima di ase, glory di ase. Dhanyabad ase Baba Isor. Aji ami apuni laga kotha bati thaka time te, koi thaka time te, ami laga mukh para apuni laga kotha ula to hoile Baba Isor, apuni laga mukh hisab te he ami jita kotha koi ase. Online te hobi, offline te hobi, huna manu khan laga life te restoration ahibo, shanti ahibo, changai ahibo, rasta khuli jabo, ideas khan ahibo, gyan buddhi ahibo tahan la life te, jiwan te. Dhanyabad di ase Baba Isor. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. Baba Isor, apuni laga morom, apuni kiman hosa ase mohan nimite Baba Isor. Apuni kiman hosa ase. Apuni kiman real ase mohan laga life te. Dhanyabad di ase. Apuni kiman bhal ase. Ki whole prithibi manu khan Baba Isor, apuni laga glory to janibo nimite. Apuni laga bhal, apuni kiman morom kore, itu laga revelation aji ami ke dia nimite. Dhanyabad di ase Baba Isor. Jisu Krista laga naam. Amen. Dangor talia nije ke dina bolibo pare. Aji ami khan Isor laga kotha te jabo. Aru Isor laga kotha te aha time te apuni khan mon to khuli kena ahibi. Sabi, Isor laga kotha to vision nisna kam kore. Isor laga kotha mohan la life te nai kole mane, ami khan kitia bi phol, fruit dhuribole naparibo. Apuni fruitful Christian hobole mon ase koile mane, fruitful Christian hobole mon ase koile mane, ki kuribo lage? Fruit ulabo nimite ki kuribo lage? Seed lage to, vision lage to. Etu karne he Isor laga kotha to vision nisna kam kore. Amen. Hallelujah. Etu kotha mon te rakhi na aji ami aru bi humility laga kotha koi ase. Humbleness laga kotha koi ase. Aro ami khan Isor kotha te ki koi ase, etu morom para dhyan dibi. Ami khan shuru kuribo. Psalms chapter 10 aro verse number 2. Tate para ami khan aji shuru kuribo. Psalms 10 verse number 2. Yate eneka koi ase, "The wicked in his pride persecutes the poor. Let them be caught in the plots which they have devised. For the wicked boasts of his heart's desire. He blesses the greedy and renounces the Lord. The wicked in his proud countenance does not seek God. God is not, or God is in none of his thoughts. Yate eneka koi kena ase, the wicked. Hindi te wicked ke shaitan koi. Moi dictionary te sai sa to hoile. Hoi to, Hindi te kineka koi na, wicked to koisile, shaitan eneka ulai ase to. Ore wa. Kobole bi digdar lagi jaise. English te wicked to hoile kineka koi? Wicked he koi. Apuni khan huni ase na huna nai? Ami khan evil koi to. Wicked. Itu bad koa nohoi, bia koa nohoi. Wicked to bisi alag ase to. Wicked to hoile Hindi te he olop close hoi jai, shaitan koi ase to, sabi. Wicked to hoile, evil to hoile, shaitan laga nature ase to. So wicked manu khan to hoile, takhan kun logote connection kure ase, relate kure ase? Shaitan logote koi ase to. Shaitan. Bisi bhag ami khan shaitan, shaitan, itu khan shaitan, itu khan shaitan koi, itu bi Bible te ki kun ke shaitan koi ase sabi to. Yate koa sabi, wicked manu khan to hoile, tahan laga phutani para he chole koi ase to. Wicked manu khan to, shaitan manu khan to, evil manu khan to, tahan laga phutani. Sob manu koi to phutani. Tahan laga pride. These people, wicked people are proud. Pride ase koi ase, pride. So, proud manu khan to kineka ase? Yate dekha ase to. Dukhiya manu khan ke aru bi dabai de koi ase, bikhabole de, persecute kore koi ase. Dukhiya manu khan to wicked manu nimite aya, aya hoi thake koi ase. Aru yate koi ase, takhan laga planning ekta kuribo. Wicked manu khan to takhan kiba ekta plan kuribo, aru tate dukhiya manu khan ke phasibole dibo koi ase to. Eta pirthibi te kiman hoi ase enika? Wicked manu khan la plan te he dukhiya manu khan, weak manu khan ke phasai di ase to. Aru wicked manu khan ke kinika janibo? Phutani manu khan ke kinika janibo? Yate koa ase, phutani manu khan to hoile Isor nalage, eneka ase koise. Hoi jabo. Tahan nijor laga desire, "Ami he paribo, moi laga idea," eneka koi koise. Aro Isor to tahan laga soch te, tahan laga bhabna te Isor nai koi ase. Sabi, apuni nije wickedness phale kineka jai ase, kineka janibo? "Ai, hoi jabo, moi nije paribo etu. Nalage Isor laga modot." Isor soch te he nai. Sabi, apuni laga soch te, apuni laga bhitor te, jodi Isor nai, eneka hoina lamba jai ase koile bhabi sabi. Danger ase etu to. Buji ase na? Sabi, Saitan laga problem ekta ki thakise koile to, Saitan ke Isor para bana to iman perfection te banaise. Aro Saitan to hoile heaven te thakise. Beauty laga model thakise tai, perfection, beauty, gyan, buddhi, sundur, music, sob tai ke banaise. Hoilebi tala phutani para tai ke girai dise ta. Phutani para ki koi? Phutani para to hoile na, "Hoi jabo, moi he apuni khan para upor te ase," eneka koi to. Saitan para tala phutani te ki koise? "Isor to hoile niche, moi he upor hobo." Isor laga matha te. So, yate para define kuri di ase, yate para bujai di ase, hey, phutani manu khan to kun ase? Wicked manu khan, evil manu khan, shaitan manu khan to hoile phutani thake de koi ase. Aru phutani manu khan to kineka hoi? Phutani manu khan to hoi jabo, moi Isor laga modot nalage. Moi Isor laga counseling nalage. Kile? Paribo ami nije. Moi logote takot ase to. Moi logote idea ase to. Moi logote rasta ase to. Moi logote iman poisa ase, Isor kile lage? Phutani khan eneka hoi goise. Aru phutani khan laga bichar te to hoile Isor nathake koi ase. Phutani. Danger ase de etu sabi. Bishi dangerous. Sabi phutani laga buji jaise to. Itya etu ami khan kiba te sabo. James 4:6 aru 7 te. James 4:6 aru 7 te eneka koi ase. Verse number 6 te, "But he gives more grace, therefore he says, God resists the proud, but gives grace to the humble." Isor pra bishi grace de koi ase. Sob manu kobo de grace. Sabi grace to ki ase koile mane, grace to hoile na, ami khan deserve nokora laga favor ami khan la jiwan te dia to hoile grace. Pass hua jaga te, fail hua jaga te pass kuri dia to hoile Isor laga grace ase. Ami khan sob moikhan laga kam hisab te to pura jui te jabo lage. Moikhan laga kam hisab te to pura jui te jabo lage. Aji tok bi moikhan laga tagot, moikhan laga dimag, Isor laga age te fail ase to. Hoile bi tai ekta rasta banai dise. Fail hua manu ke bi pass kuribo nimite. Itu ta laga grace koi to. Aru yate koa sabi Isor to hoile more grace de koi ase to. Aru bi bishi grace de koi ase. Sabi, ami khan laga destination change kuri dise. Hell te jabole thaka manu khan ke heaven te. Ami khan laga kam pra nohoi, khali biswas kuri kena. Oh, Jisu Krista moi laga pap nimite morise. Ami etu biswas kurise. Bas, iman para bi ami khan heaven banai dise to, destination. Itu ke grace koi to. Grace para he ami khan salvation to receive kura ase to. Buji ase na? Hoile bi grace tate he khotom nohoi koi ase. Aru bi more grace ase koi ase to. Aru bi grace de koi ase Isor pra. Hoile bi yate koi ase sabi Isor to hoile phutani manu khan ke resist kore koi ase to. Itu karne phutani manu khan, mane phutani manu khan hodai eneka nabirabo. Eneka hasi hasi kene manu phutani kuribo pare to. Bishi bhag to hoile phutani manu khan ke bishi sundur dekhe. Itu prithibi te sobse kun sundur ase, ene khan competition khan kora khan te ki ase bhabi ase. Sob to phutani he ase. Itu khan ke Isor pra block kori de koi ase to. Ita para eneka lagibo de life te, are ki hoi ase na, ekta korile bi noolai, ifale jaile bi block nisna lage, ufale jaile bi block nisna lage, ki hoise? Ki hobo aru? Hudi sabi Isor ke ki hoise? Isor ako moi block korise. Ki koribo aru tate? Hoile bi yate koa ase humble ke. Sob manu kobo de humble. Humble ke Isor pra ki kore? Grace de koa ase. Humble ke. Aru next verse te koi ase, verse number 7 te, "Therefore," koi ase. Sob manu kobo, "Therefore." Therefore mane itu karne he koi ase de, apuni khan ke koi ase. "Therefore, submit to God and resist the devil," koi ase. Submit to God, resist the devil, and he will walk away from you, koa nai de English te sabi. Ki likhi ase sabi. "He will turn away from you," enika bi koa nai. Tai apuni para ghuri kena jai jabo, enika bi koa nai. Tai apuni ke chari kena flee koi ase, dikhi ase, flee. Sob manu kobo de flee. Kiman manu aji itu word cholaise, flee? Cholaise aji morning te uthi kena, "Hello, how are you? I'm going to flee to church," enika koise. Flee to hoile ene tene nocholai to, itu word he noolai flee cholabole. Enika ase mane na. Itu flee koa to hoile na, iman emergency aru iman dangerous word ase flee to hoile. Kotha kotha yate ekta manu ahi kena box te sida hali dise, atom bomb ase koina yate phelai dise koile mane. Hosa bi atom bomb ase koina yate thak rakhi na jai jaise koile mane, itu piche te ji bi hobo, itu ke flee koi de. Chappal, juta chari kena polabo. Kunba maiki khan to mekhla bi chari kena polai jabo. Itu ke flee koi. Flee mane my life, moi laga jiban ekdom danger te ase. Bhago! Pok, pola to. Sabi, Saitan para na, apuni la life para flee kuribo koi ase. Ene bhabi sabi to living a life where jote bi jabo Saitan palai ase na, chung, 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 chung palai ase, apuni to janai na jane, chupchap pura berai ase. Wow! Hoilebi bahut manu khan la life te enika nohoi to, "Aya, moi laga ghor te Saitan kam kuri ase ekdam." Are? Saitan kam kore, napalai? Napalai dai. Jabi koa nai? Koise, tina bi marise, tang, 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 tang. To fasting kora nai apuni? Moi fasting bi korise. Apuni fasting korile mane tai kile polabo? Taike khedabole moi bhat nakhabo neki? Kothai nohoi etu. Saitan ke khedabole moi kile bhat nakhabo? Ki hunger strike kuri ase neki? Saitan para sai kena, "Oh, hunger strike kuri ase, morile nohobo tai. Acha, jai jabo, jai jabo mohan." Bishi manu khan etu kore to, Saitan bishi kam kuri ase. Jai kena ami khan bhat nakhai kena bohibo olop din. Sabi, fasting ami kore de. Biswas kore, ami khan fasting kore. Mohan la church te, ami khan church, as a whole church, ami khan fasting bi kore. Hoile fasting laga bi jaga ase, purpose ase. Isor para kile fasting kuribi koi ase, etu bujibo lage. Saitan fasting kurise koina Saitan napalabo to, fasting te power ase neki? Power to Jisu Krista laga naam te ase. Bhat nakhai kena Saitan palabo koile to hoile bhikari khan la jaga te to Saitan e nathake bole, bhat e nakhai tahan. Fasting to mohan la lifestyle ase, mohan to hodai fasting kore. Kali bi fasting kurise. Ami khan sabi na, ekta kiba hobo, Christian manu khan olop dabai kena ase, uthai na uthe. Ki hoise na, mohan la church to hoile, uthai na uthe. Ki kuribo lage? Idea ekta bhabi kena, uthabo na, acha, revival laga crusade kuribo. Revival crusade to hoile na, revival program to hoile, biswasi manu nimite nohoi to. Mora manu nimite ase. Prithibi manu nimite ase. Isor najana manu nimite ase. Revive mane ki? Zinda koa ase to. Manu zinda hobole ki lage? Life lage. Life nathaka para manu more ase. To apuni lo life nai neki? Jisu para ki koise? "I have come so that you may have life. I am full of life." Ami nimite life la shortage nai to, ami revival meeting te jabole kam nai to. Ami khane revival meeting conduct kore. Ami khan light pabole na jai. We are the light of the world. Ami khan etu prithibi laga nimok to ase to. Healing to mohan la bhitor te ase to. Etu manu khan ke bhag kore to ami khan. Etu moi laga kotha nohoi, Jisu he koise, "You are the salt of the earth." Ami khan revival program, revival crusade, revival meeting, biswasi manu nimite kuri ase. Na, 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 biswasi manu nimite submission laga kuribi crusade. Humble, humility laga crusade kuribi. Yate ki koa ase? Nijor para Isor logot submit kuribi koa ase to. Saitan jaise. Saitan to problem nohoi to. Saitan to problem e nohoi. Ami khan la theng laga niche te ase to. Sabi, submission laga matlab ki ase? Sabi, submission mane ene dhuribi. Dusra din te ami khan submission laga bhal para kotha kobo hoile bi, submission mane connection koi ase. Ene janibi. Apuni Isor logote kineka connect kore? Buji ase na buja nai? Isor logote connected kineka thake? Submission para thake. Are moi born again hua nai? Hoise. Isor laga parivar te nai? Ase. Hoile bi disconnect hoi kena thake to Isor logote. Submission para connect kore. Sabi, yate moikhan light pai ase, fan pai ase, AC pabo, computer chuli ase, etu kinika chuli ase koile power aha para chuli ase. Sob manu kobo to power. Etu power kot para ahi ase? Etu power to hoile dusra jaga para ahi ase. Aro etu power tate dusra jaga para yate aha to hoile ekta wire para ahe. Etu wire to hoile submission te thaka para power to supply hoi ase to sob jaga te. Buji ase na buja nai? Etu wire to hoile submission te thaki ase. Etu wire to hoile kitaba rebel kore, fuse hoi jai, juli jaise, power supply nathaka hoi jai. Are ami khan register kuri kena nai naki? Meter box boha nai naki? Sob ase, sob thik ase, hoile bi fuse hoi kena ase. Sabi, jita submission te Christian khan submission nabuje koile mane na, submission nabuje koile to hoile Isor laga power mohan la life te kitia kam kore nakore nabuja hoi jabo. Christian manu ase, moi Christian hoi kena etia 15 sal hoise. Hoile bi andhera andhera te thaki ase. Light fuse hoi kena ase etu. Humble koa toh ki ase? Humility koa toh ki ase? Humility laga matlab toh ase total dependency on God. Isor upor te pura bharosa ki Isor laga full support moi lobole ase, dusra para moi support lobole nohoi, moi laga pura biswas Isor upor te ase. Isor para he moi laga life te kam kora nai koile mane, Isor para moi ke dia nai koile mane, moi nalage eku jaga para, moi pabole nohoi eku jaga para. Moi laga bharosa pura Isor upor te ase. Isore moi laga source ase. Etu ke humility koi to. Humility koa to etu ase. Religious manu khan laga humility aro prithibi laga humility alag ase to. Humble kora to hoile, prithibi laga manu khan to hoile, tahan la humble to hoile, kote humble kuri ase, kun laga age te kuri ase, eku nai. Humble manu ase. Sabi, humble to hoile ene para humble nohoi to. Humble kun laga age te? Buji ase? Connection thake to. Mane, etu to love, love koa nisna ase to. Manu to ekdam, oh, etu lover ase, ekdam love ase. Ekdam lover ase, ekdam love ase. Mane, lover ase, love ase, buji chole bi kun logote? Ki logote? Love to ene nathake to, nije love, lover kurina nabohe to. Kiba te nohole kunba te connection thake na nathake? Etu time te he jane to, real love, real lover to. Humility bi eneka ase. Tai bishi humble manu ase. Eneka para nohoi to, connection kote ase? Kote relate kuri ase? Bishi khan to tahan laga humility to hoile dangor manu khan laga, manu laga age te, jun manu khan logote poisa ase, power ase, etu laga age te bishi humble hoi. Tahan para kobo, "Oh, etu pastor to hoile, etu evangelist to bishi humble manu ase." Kile? Tahan laga age te to ena kuri nai to. "Sir, good morning, sir. Aya, how are you, sir?" Phata wala juta lagabo, Bible chupchap dhuribo, kotha bi bishi nokobo, ki kobo, acha ase. Etu to hoile puppet ase to. Puppet. Etu puppet show he kore ase to. Etu manu laga age te, tai laga poisa laga age te, tai laga power laga age te humble kore ase. Etu Isor laga age te humble nohoi. Kunba manu khan to hoile situations para humble kore de tahan ke. Bimar hoise. Iman phutani thakisile hoile bi cancer para, eta doctor para koise, "Aya, apuni to hoile hoise, time bishi nai de." Eta humble hoi jaise tai. Ki koribo na? Tai ke situation para humble kuri ase to. Buji ase na? Isor, moi ke humble kuri dibi, New Testament te kote bi eneka prarthana lekha nai. Isor para humble kore, Jisu para ki koise? Kun phutani koribo? Apuni ke Isor para humble kore ase mane apuni bahut phutani ase. Nacharibo to, phutani khan ke to Isor. Kile? Isor laga bacha phutani korise hoile to, phutani mane wicked koi ase to. Wicked mane Saitan. To Saitan apuna life te ahibole na dibo to, Isor para kam koribo, tai nacharibo sabi. Chepkai dibo, tai para dabai dibo. Isor para dabai dise koile mane, Isor para humble kori dise koile mane aro uthibole nohoi de, kun uthabo? Jisu para ki koise? Kun manu nije uthibo, to etu ke dabai dibo. Kun manu humble koribo, etu ke uthai dibo koi ase. Moi to hoile moi laga prarthana to Isor para moi ke humble kori dibi nohoi. Isor apuni moi ke uthai dibi. Amen. Aru Isor para moi khan ke uthabo koile ki koribo lage? Bible te koa ase, nije humble koribo koa ase. Etu First Peter chapter 5 te sabi to. First Peter 5 and verse number 5. Someone go with the humility. Humility koa to hoile etu Hindi te namrata, vinamrata na, vinamrata eneka koi ase. Hoile bi apuni la Bible te saise koile mane apuni ji language para bi buji jabo. Ami etu translate koribole bi kam nai. Submission to ki koi ase, nohole bi humility to ki koi ase, humble hua to ki koi ase. Yate koi ase verse number 5 te, likewise, apuni khan chutu khan be subject, be in submission to dangoria khan logote church te. Christian life te dangor khan lote submission te thakibi. Aro apuni khan ke clothe yourselves koi ase. Clothe yourself, nijor kapra to lagabi koi ase. Pura manu khan with humility koi ase. Ekjon ekjon phale. Ki nimite kole Isor to hoile phutani khan ke oppose kore, bon kore, hoile bi tai grace de kun manu humble ase. Aru yate 6 te koa ase, nijor pra humble kuribi. Kun pra? Nijor pra humble kuribi. Kote? Under the mighty hand of God koi kena ase. Aro thik time te, ekta proper time te, due season te Isor pra uthai dibo koa ase. Sabi, humility ki ase bujibo lage. Apuni definition, kiba bostu laga definition na buje, meaning na buje koile mane, apuni laga practical life te hodai galti kuribole ase. Buji ase na? Humble koa to ki ase? Itu buja nai koile mane to practical life te ami khan hodai galti kuribo. Humble mane manu age te bishi kotha nokobo lage. Chupchap. Humble mane apuni logote notun mobile thakise koile manu khan ke na dekhabi. Humble. To ami khan laga definition wrong hoise koile mane ami khan laga life te itu laga motlob to hoile galti buji ase koile mane ami khan jita implement kore, practical life chole, galti hoi jai to. Buji ase na? Humble ase mane, humble manu khan to hoile hat ina una na birai. Humble manu khan to olop long pant to olop ucha uthabo. Na? Pant to ucha uthabo, aro leather jacket khan nalagabo. Chuli khan bishi lamba kurna bi nabandibo. Aro bira bi olop ina kurna na. Muk bi olop eneka thaki na. Aya, bishi humble ase tai to. Bishi humble ase, eneka bhabna kore to. Itu to manu laga definition ase humble. Apuni eneka birabi, ya ki jane ta laga hath he tera hoi kena eneka ase hobola. To itu khan to humble nohobo neki? Buji ase, buja nai? Apuni laga bahar phini para nohoi, Isor to apuni laga bahar te nasai to. Humility to hoile na apuni laga attitude ase, apuni laga atma laga bhitor laga kotha ase. Humility to hoile na Isor laga standard ase de. Humility to hoile Isor laga standard ase. Sob manu kobi de, humility to hoile Isor laga standard ase. Ki nimite koile Isor to humble ase to. Aro humility to hikibo lage. Humility to hikibo lage ami khan. Humble kineka hobo lage? Hikibo lage to. Humility Isor laga standard ase. Jisu para ki koise? Ami humble ase de, koi ase to. Aro moi para hikibi koi ase. Jisu para ki koise? Moi para hikibi. For I am humble koi ase to. I am humble. Isor to humble ase. Isor laga standard to humility to ase. Humble koa to Isor laga standard ase. Aro itu mohan sikibo lage. Humility ki ase? Dusra definition to sabi. Yate ki koi ase? Humble yourself. Humble yourself. Humble yourself. Nijor para hobo lage koi ase. Baba ama para humble kori kena nohobo. Sathi bhai khan kori kena nohobo. Bimari khan para kori kena bi nohobo. Nijor para choice. Nijor, nai, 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 moi poisa bishi thakibo pare, ya 1 taka bi nathakibo pare. Itu para nohoi de. Hajar taka, koror taka thaka time te bi, I will humble myself. 1 taka nathakile bi, moi Isor logote humble koribo. Mane, moi Isor ke depend kuri ase koi ase. Moi Isor ke lage koi ase. Itin mete kunba manu khan to sabi to koror taka paise koile mane church te nadikhe. Isor ke nalage. Aro kunba manu khan 1 taka bi nathaka time te aro church te nadikhe. Takhan bi Isor ke nalage, nijor para olop bisaribo lage. Are ba. Nijor ke bisara piche te olop solop Isor ke bi olop olop pocket money di dibo, eneka bhabna kore to. Humble yourself. Aro yate ki koi ase? Under the mighty hand of God koi ase. Itu scripture khan to hoile pura chapi kena rakhibo lage de bhitor te. Eneka scripture khan by memory napare koile to jaise aru. Yate koi kena ase, humble yourselves. Nijor para Humble kuribi under the mighty hand of God. Itu to hole humility laga dusra definition to na, in simple words te ki kobo gele mane, humility to hole position ase na. Sob manu kobi to position. Apuni ke koi ase sabi, simple word te apuni nije ke position kuribi koi ase to. Apuni laga position ase, humility to position ase. Kote? Under the mighty hand of God. Tate position kuribi koi ase. Nijor pra yate position kuribi, under the mighty hand of God. Position. Thik ase na nai? Thik ase. Now God will lift you up. Isor pra lift up kuribo koi ase. Ketia? Due season. Due time ase to. Every day ghura bira time te ekdom khushi para birabole ki hoise? Kiba expect kuri ase? Ki expect kuri ase? Due time. Isor pra uthai dia to hoile na, kun manu bi namabo napare. Hallelujah. Wow, Isor pra uthai dia to hoile, Isor pra promote kora to hoile, kono manu bi uthabole napare, namabole napare. Isor to eneka ase na, apuni ke uthabo nimite upai nai, whole department uthabo lage koile bi uthai dibo tai, whole department. Hoile bi Isor logote galti korne jaise koile mane to whole department ke bi apuni nimite girai dibo. Biswas nokorle Jonah ke hudibi jai kena. Hosa ase koi thako tai. Moi nimite kiman manu dukh paise. Itu para moi fly kora time te, train te boham te, hodai utham te moi itu mon te itu ahe to. Aji itu khan sob bachibo moi nimite. Itu flight to hole destination te thik time te pongchibo, itu moi nimite ase, itu jani thakibi de tumi. Mon te eneka hoi kowa to nokoi. Hoise koile mane aru tahan bhangabo. Time time te bhoi to lage upor te ura time te na. Hoile bi moi jani jai, moi nimite bachibole ase. Hallelujah. Amen. Itu karne sabi humility to ki ase? Humility kowa to hoile, itu to hoile Isor laga standard ase. Humility to hoile apuni laga position ase, jote Isor para bless kore. Humility to hoile total dependency on God. Ta laga kotha, ta laga ways. Ta laga Isor laga kotha te ki koi ase, itu te he depend kuri ase. Aro Isor para kinika kuribi koi ase, itu te he ami total dependency. Tate moi laga pura bhorosa to tate ase. Itu nimite aji apuni khan church te ase to. Kile Isor laga kotha te koi kena ase to. Enika church kora to hoile Jisu Krista na to bon nokuribi koi ase to. Tate para choli ase. That means apuni Isor laga age te to apuni humble kurise to. Amen. Worship kora time te hat uthai kena worship kuribi, Isor kotha te koi kena ase, nabuje, digdar lage, kiba kibi hoile bi apuni uthai na kurise. Kile Isor laga kotha manise to apuni. Humility ase de, humble kuri ase to. Amen. Humility hikibo lage to ami khan. Isor laga age te manu kineka humble kore, itu hikibo lage. Amen. Sob manu kobo te hikibo lage. Due season te Isor para bless kuribo. Sabi, humility hika khan to na, itu ami khan, itu kiman 5, 6 te saise na, 7 te itu koi ase, casting all your cares. Casting all your cares because he cares for you. Sabi, humility te ami khan develop hoise koile to na, ami khan la life te carefree thake de. Kile? Because apuni Isor ke depend kuri ase, itu nimite apuni casting mane ji ahi ase Isor la upor te hali di ase apuni. Kile Isor la upor te depend kuri ase. Isor, moi itu chinta to nolobo de. Itu to worry to nolobo de, apuni la upor te di ase. Casting all your cares. Itu sabi, humility lagate eneka ase. Itu Jeremiah 10:23 te sabi to. Jeremiah 10:23. Itu bi seal mari kena rakhibi piche te. Bishi itu bujia laga revelation ekta ase. Yate koi ase, "O Lord, I know the way of man is not in himself." Dikhi ase? The way of man. Sob manu kobo the way of man. Yate ki koi ase? Manu laga rasta. Ki koi ase? Manu laga rasta. Apuni rasta bisari ase? Delhi jai ase, UK jai ase, ifale ki kore rasta bisari ase? Kun bisari ase? Ami bisari ase. Sabi, manu laga rasta to yate koi ase. Ami janise koi ase to. Lord, I know koi ase. Itu janibo lage apuni. Bahut manu najane to itu. Bahut manu najane ki manu laga rasta to yate ki koi ase? Is not in himself. Ta laga nijor laga bhitor te rasta to he nai koi ase to. Apuni juntu rasta bisari ase na, apuni ekla para apuni la bhitor te nai de. Itu koi ase. Aru yate ki koi ase? It is not in man who works to direct his own steps. Manu laga bhitor te rasta to manu ekla para ta laga bhitor te rasta to nai de. Aro tai laga rasta tai planning kuribo, direct kuri ase, step by step ja, itu nai manu la bhitor te koi ase tai. Itu kiman juldi bujibo, imane bhal ase. Bujibo pare ase na? Olop moi chupchap thaka to olop sing kuribo dia ase atma te. Some deep breath lobi. Bhal kotha ase etu. So manu laga rasta to kote ase? Manu laga rasta to kote ase? Jisu para ahi kena koi ase, "I am the way. I am the way." Ami ase rasta. Hallelujah. Sabi, Isor para manu ke bana to hoile, Isor para manu ke create kora to from the very beginning, suruwat para bi ki manu to tai nijor para cholibo enika bana nai to. Isor laga program te, Isor laga design kora te, Isor laga plan te, manu to hoile always Isor aro manu ekta hoi kena cholibo enika banaise. Separation bana nai to. Alag bana nai to. Buji ase? Kineka banaise? Jisu Krista, Baba Isor, Pavitra Atma kineka ase? Union ase to, unity ase to, ekta ase to. Eneka bana ase to, ekta. So, manu to hoile Isor logote hodai ekta thakibo. To manu laga bhabna to hoile Isor logote hodai ekta hoa to hoile God conscious hobo, God centered hobo. Aji tok manu khan Isor laga revelation napai kena ase to. Aji tok manu khan God laga revelation napai kena ase, aro God enjoy kuribole napari kena ase manu khan. Buji ase na? Hallelujah. Sabi, apuni aro ekta friend fellowship kuri ase koile to apuni aro friend he thake. Apuni laga bujia to kina thake, moi aro moi laga friend, moi jone ase. Hoile bi apuni aro Isor jita fellowship kure eneka nohoi to. Etu ekdin Holy Spirit para moi ki etu bujai ase to. Jita moi Baba Isor logote fellowship kure, Isor to ekta jaga te ase, Isor to sob jaga te ase, hoi na nohoi? Isor to ekta jaga te ase, hoile bi at the same time Isor to sob jaga te ase. To apuni Isor logote jita fellowship kuribole hikise koile mane, Isor aro apuni ekla bi kuri ase, hoile bi sob logote bi kuri ase, eneka he ulai to. Etu bishi deep kotha ase, etia ghor ja piche te kunba manu bujibo. Jam na, jam na mare. Fan para bi nami jabi manu khan kun hang kuri kena ase. Isor to manu ke bana to hoile hodai manu aro Isor ekta hobo nimite bana ase. Hoile bi problem to ki hoise koile mane Adam gira piche te. Adam gira to. The fall of man. Kile koi? Kile the fall of man? Manu giria to kile itu koi? Girise kile koi? Kot para girise? Isor laga standard para giri jaise to manu. Animal world ase, insect, poka laga dunia ase, ghas, plants laga dunia ase, machli laga dunia ase, guru gauri animals laga dunia ase, jontu laga dunia, manu laga dunia, manu, itu piche upor te Isor ase. Isor laga dunia para, Isor laga life para, Isor laga standard para manu to giri kena to hoile mortal being he hoi jaise to manu to. Itu ke ajikali mohan human koi to. Human ke Isor para bana to eneka bana nohoi to. Hoile bi ki hoise koile mane Adam gira para problem to tate hoise to. Jitia Adam girise, yani ki Isor para tai separate hoi jaise, Isor para alag hoi jata hoile manu to tai ekla hoise to. Itu para he selfish hoise, ish mane man. Man by himself hoi jaise to, tai nije hoi jaise to. To selfish hua para tai eklai hoi jaise, ita to Isor nai. To ekla hoise koile mane ki bhabna kore? Ekla ke bhabna kore. To moi, moi, moi he ulai jaise sob to. Tate para he manu to hoile self-centered hoi jaise. Self-centered mane self in the center thaki jaise. Sob te bi moi ki pabo? Moi nimite ki ase? Sob to moi, moi para ulai to. Moi. Itu karne sabi, jodi buji ase koile Old Testament to na, jita Isor para kanun dise, kanun dia to hoile na, Isor para manu to hoile bishi self-centered hoi jaise. Etu para he Isor para to hoile thik ase, self centered howa para apuni ke aru bi self conscious banai dibo. So the self consciousness para apuni bujibo self te kiman weak ase na. Apuni napara to hoile apuni bujibo lage koina hali dise, etu itya bi nabuje to manu. For example, greatest commandment to ki ase? Thou, you. Tate para shuru hoi to you. You shall love the Lord your God with 100% of your heart, 100% soul, 100% strength. First commandment. Kun parise ekta manu dekhabi Jisu Krista chari kena. Prochar to bishi kore, "Commandment eneka koi kena ase." Pastor khan hala kore. Pastor ke hudi bina apuni pare? Ami to napare, 100% dibo paribo Isor ke? Ki dhamali kore ase? Misa kotha ase etu. Kun manu bi para nai, aji tok bi napare. Jisu Krista ekta he ase to. Etu fulfill kora to hoile. Etu para, "Are, moi laga takot para 100% Isor ke morom kuribo lage," etu to napare etu to. Boyfriend, girlfriend kora time te olop hoa nisna, etu bi kiman 60, 70% he ase. Shadi hoi kena 3 saal te to jaise etu bi. Sabole mane Saitan nisna dikhi ase bas. Beauty queen ke Saitan banai dia to sabi na, bok. To kun bhal lagibo ta? Acha, thakibi ta laga sabji te thik se hali dibo marcha. Tumi ke bi Saitan banabo, pura pasina wala ni, itya Saitan dikhi ase tumi. Pura Saitan, Saitan he hoi jaise. Etu karne sabi, manu laga problem to hoile ki para hoise koile mane self centeredness para hoi jaise to. Man by himself. Jisu Krista laga life to bishi interesting ase de. Ami bishi bhag tala life observe kora tala hoile na, kiman tai logote temptation bishi aise to, ki focus to nijor phale kuribo nimite. John the Baptist tala best friend ase, hoile bi takhan cousins ase. Tai mora time te bi sabi na kiman bia para tai ke mare, matha dui tukra kurina mara to. Apuni eneka news hunise hoile kineka hobo? Eneka time te tai ki kurise? Sabi, self conscious manu khan hoi jato, self centered hoi jato hoile, selfish hoi jato hoile, self phale focus kora to na problem tate hoi jaise to. Etu ami khan bishi nabhabe de, hoile problem tate ase. Etu karne on the cross, etu Luke 23:34 te, Jisu para ki koi ase? Cross te tai ase, tai ke manu khan bhal kotha to ekta bi koa nai, koise, "Aya, Jisu chinta nokoribi, moikhan ase, moikhan ase, apuni aji lengta kurina ase, hoile bi moikhan ase, moikhan ase, apuni nimite prarthana kuri thakibo, Baba nimite, apuni bhal," eneka koa nai to. Pura tai ke mock kuri ase, bhabi sabi to sorom khilai ase. Tai ke sorom khilai ase. Tai ke mara bi sabi na dari sari chili kena mari ase. Guchi guchi kena morai di ase. Chabuk para mari mari kena pura jokhom kuri kena ase. Lengta kuri kena, bhabi sabi to. Morai dise eneka hoi kena. Cross te thaka time te ki hobo apuni bhabi sabi na. Eneka time te sabi na manu jita pain te thake, self conscious hoi jai to. Self centered hoi jai to. Hoi na nohoi? Apuni laga hat pura bikhai kena ase. Ekdam aya koa time te kineka hoi? Apuni eneka time te whole world nimite bhabna kore niki? Aya, yate kineka kuri kena moi etu Nagaland te eneka development anibo. Aro moi laga bacha khan laga future eneka nabhabe to. Pain hat te eneka bhabe apuni? Eneka bhabise koile to apuni bishi discipline manu ase to. Apuni laga hosa ase to, apuni laga pain te dusra manu nimite bhabibole para to. Apuni ekdam sorom laga time te. Eneka hoi na nohoi? Mane Jisu Krista to hoile painters khan para, artist khan para he olop kiba kurina chutu mutu yate bon kuri dise. Hoile bi actually apuni saise koile to asol kotha to ki ase koile tai to cross te lengta thakise to. Lengta kuri dise tai ke to, naked. Ene bhabi sabi to, apuni ke itya khara kuri kena, thak kurina lengta kuri kena apuni ke pathai dise koile to, apuni kiman ta manu nimite bhabna kuribo, "Acha, moi laga bacha khan nimite eneka bhabibo lage. Aro moi laga ghor osor thaka manu olop dukhiya kurina ase, takhan nimite bi bhabibo lage etu. Aro moi laga kapra ulai dia manu khan, takhan nimite bi bhabibo lage etu khan bi." Eneka right mind te thakibo apuni? Kuna apuni self conscious he hoi jabo to, "Moi, moi." Hoi na nohoi? Manu la problem to eneka hoi jaise to. Buji ase, buja nai? Jisu Krista, Isor jita Adam ke bisara time te tai lengta hoi kena lukai thakise to. Lengta. Hoile bi age te Bible te koa ase, tai jon lengta thakise, hoile bi conscious thaka nai koa ase to. Ki heaven para aha time te ekdom Gucci laga suited booted hoi kena ahise naki, ekdom coat lagai na Adam to ekdom na boot pindi kena eneka hona ahise naki? Eve to wedding gown te eneka hona ahise, eneka thakise naki? Ki lagai na thakise? Eku thaka nai. Bible te koa tahan naked thakise hoile bi consciousness, self-centeredness, selfishness thaka nai to. Hoile bi manu jitia Isor para alag hoi jaise. Nijor. Hoile bi Jisu Krista sabi to iman ta laga sorom te, iman pain te. Ta laga pain to hoile apuni khan bujibole he naparibo bishi manu. Whole world laga bhabi sabi to ekta manu ekta gao te cancer hola bi kiman dukh pai na. Tai whole prithibi past, present, future la cancer ekta gao te hal dia to kineka hoise na? Baba, itu khan kitor bhabise hoile to na. Wow. Wow, itu ulai. Tita bi tai para ki koi ase, self conscious tita bi hua nai tai. Self centeredness hua nai tai. Aya baba, itu khan moi laga dari chili dise. Itu khan ke to moi nacharibo de aji to, eneka hua nai tai. Tai para ki koise? "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Wow. Amen. Manu para eneka naparibo to. Hoile bi 100% tai manu ase. 100% Isor ase. Iman bikha time te bhabi sabi na ami khan to naparibo to kitia bi. Ya moi nije ke kitia bhabna kore de, lengta kona moi ke cross te itu upor te lengta to kuraise, kuraise aru gujibole ahi ase yate. Dusra para nai gole be thu kona thuki dibo upor para. Hoi to, ami itu jagat thakisile, ami to kitia bar enika ahi jai. Dusra hat para nai gole nohole bi Rambo laga style koribo, itu cross to hilai hilai kena na. Charise koile to namise koile sabi. Mora to moribo ami bi, hoile bi moi bi nacharibo ekta duita to hoile. Bhabna bishi ulai to, are practically bhabi sabi na. Ami khan to bishi mane movie nisna sai kena emotional hoina na chare. Apuni ke rakhibi to apuni etu jaga te. Apuni jane na jane, apuni laga jaga te enika hua ase. Apuni hobo thakisile. Itu cross laga revelation paise bole mane hoise apuna life change hoi jaise. Ba, moi Jisu Krista sorom kha para moi sorom khabole kam nai. Tai moi nimite pain hua para moi itu pain lobole kam nai. Bhabi sabi to itu nimite moi aji moi heaven moi la destination hobole ase. Hallelujah. Wow. Tai self consciousness hua nai tate. Baba maaf kori dibi tai. Jisu Krista iman tok te bi tai laga focus to sabi to nijor phale ana nai to. Baba aru tai khan. Moi eneka koa nai. Moi ke eneka mari ase, moi ki bia korise, moi ke lengta kori dise, sabi to, moi kon manu ke, sob manu ke iman modot korise, eneka bi koa nai tai. Iman dukh pa time te, Baba, are, nije nije bhabibo lagisile eneka time te to, na nohoi? Nahoile tai bhaba nai kora nai, Baba. Aya, takhan ke, sabi to. Aru iman bhal, takhan ke, iman morom, takhan ke maaf kori dibi, Baba. Wow, bhabi samne lengta hoi kena pura guchi kena dari sari ulai kena iman dukh pai kena itu situation bhabise bole na, wow, nijor karne bhabibi na eneka ulai to. Nijor karne bhabibi na itu to hole eneka situation te kiman manu kobo pare ki ami self conscious nahobo, napare. Self centered hobole ase. Moi, moi eneka ulabo to. Cross te junda time te to, hoi na nohoi? Sob moi, moi he ulabo. Dusra khan kiman manu eneka more. Ekta bi eneka hua nai to. History of the world regarding crucifixion te first time dikhi ase na, self conscious na thaka ekta manu. Self centered na thaka. Baba, tahan ke maaf kori dibi. Amen. Wow. Hallelujah. Itu ase to mohan laga Isor to hoile. Amen. Yate itu eneka ase. Problem to hoile self consciousness para ulaise, self centeredness para ulaise to. Amen. So humility te ki ase koile mane, humbleness te ki ase koile mane, humbleness te dusra khan ke he first rakhi de na. Dusra khan ke he nimite bhal to kuri de to. Etu Philippians te sabi de ki koi ase yate, Philippians te. Jodi ami khan selfish practice kuribole mon nai koile mane life te. Sob laga bhitor te selfishness thaki de. Sob manu bi ene charise koile self-centered hoi jabo. Hoile bi ami khan sabi humility practice kuribo lage to. Amen. Isor ke depend kora practice kuribo lage to. Manu ke first rakha to etu practice kuribo lage to. Yate etu koi ase Philippians 2:3 aru 4 te koi ase, "Let nothing be done through selfish ambition," koi ase. Sob manu kobo selfish. Aru kobo selfish. "Let nothing be done through selfish ambition or conceit," koi ase. "But in humility or lowliness of mind, let each one esteem others better than himself," koi kena ase. Esteeming others. Dusra manu khan ke hisab kora to hoile na, nijor para bi dusra khan ke bhal, nijor para bi dusra khan ke bhal estimate kora. Kile nijor para bi dusra khan ke bhal estimate kuribo lage? Kile dusra khan nimite bhal bhabibo lage nijor para bi? Kile? Ki nimite itu humility practice kura ase koi ase to. Kile humility practice kora nai koile to selfishness to tate thaki ase na. Sob to hole sabi apuni lawlessness, humility practice kora nai koile mane dusra manu khan ke nijor phale focus hatai kena dusra manu khan phale he apuni practice na kore koile bhal. Selfishness te thaki bole ase sabi sob. Dikhi ase na? Manu khan sabi na, practice kora to hoile pakka hoi jai to manu ke cheat kuribo nimite, manu ke jhukabo nimite, manu ke down kuribole, manu ke criticize kora to hoile na, manu ke sorom khilai dia, criticize kora, down kora, cheat kora laga to sabi to kineka idea ahe na. Ami nije bi eneka bishi pakka thakise to, bacha time para ami eneka ase, manu ke down kuri dibole na, manu laga bhal he kobo na pare na. Tai manu ekta kiba bia koa to pakka idea aro bishi ulai to. Aro manu ke hasi dia, manu ke niche kuri dia. Aro kunba khan to sabi de iman pakka ase, manu khan ke cheat kuri dia to hoile. Sob training kura ase etu. Hoile yate ki koi ase Bible te nai, manu khan ke hisab kora, manu khan ke ucha rakha, manu khan ke bhal kora to hoile, itu mohan la life te practice kuribo lage. Itu Bible te eneka janai ase. Amen. Hallelujah. Aru yate 4 te koi ase, "Let each one of you look not only for his own interests, but also for the interests of others." Dusra laga khushi bi ki ase? Nijor laga khali nohoi kena dusra khan la bi itu sabi koi ase to. Bujibo pare ase na? Sabi Christian life te na, humility, Isor laga age te jodi practice kuribole ase koile mane itu ase. Humility, aja moi aji para humble hoise, aji para moi humble hoise, eneka nohoi to. Practice ase. Aru yate dekhai ase, kineka practice kore? Esteeming others better than yourself kuribi koi ase. To itu mane ki? Itu mane, oh, tai to hoile iman bhal, moi to bia. Tai khan dangor manu, moi to chutu manu. Itu to self pity ase to. Manu laga interest te bi sabi koi ase to. To nije ke neglect kuribo, itu koa nohoi to. Buji ase na? Sabi, few bostu moi share kuribo, aru apuni khan pray kuribi, Holy Spirit ke hudibi, kineka kurina moikhan manu ke esteem kuribo better than ourselves. Manu khan ke moi khan uthabo, moikhan para bi age te. Yate main point to ki ase? Main kotha to ki ase? Isor para ki hika? Selfish nohobo nimite koa ase to. Sob manu kobo to selfish. Itu he problem ase, selfish hoise, self-centered hoise, self-conscious hoise. Ami he majote ase, ami laga idea, ami nimite, ami laga, itu he problem ase koa ase to. To itu ke kineka hatai dibo? Itu hikai ase. Itu ke hatabo nimite apuni humility lage koi ase. Humility lage mane moi Isor ke depend kuribo aru Isor ke depend kuri kena moi dusra manu khan ke esteem kuribo koi ase. Manu laga interest te bi jita moi sabole suru kuribo, Isor ke sabo, manu ke sabo, Isor ke sabo, manu ke sabo, eneka practice kuri kena he nijor phale para focus to hatai de koi ase to. Itu khan ke he Isor para uthai de koi ase to. That's humility. Practice kora to na. Few things, kineka manu khan ke esteem kuribo paribo better than ourselves. Yate number one, Manu laga bhal quality bi sabole ami khan janibo lage na. Manu laga bhal qualities khan recognize kuri kena comment kora to bhal ase da. Qualities mane, kitabra ami khan enika bhabana kore to. Itu prithibi te moi khane hero ase, dusra khan zero ase bhabe to. Itu prithibi te moi khan to first class khan to ase, top class khan, tahan to third class khan to ase bhabe to. Tum kam kora to hole moi laga first class to ase, tahan kora to third class hoi jai. Hoile bi manu laga qualities khan dekhabi. Aro etu ke comment kora, etu te rejoice kora to hile, etu bi manu khan ke esteem kora ase. Ha, simple things hobo pare. Kotha kotha manu khan gana kora time te bi, mane misa kobole kam nai, manu kunba gora nisna gana korise. Jai kena ba eneka kobole kam nai. Sida kobi, "Oi, apuni improve hobole potential ase de, apuni nisna improve hobo nimite na." Mane bhal quality ki ase manu laga? Ami khan hodai manu laga negative te hi dekhe to, bia quality te hi dekhe to. Manu khan sabi na, 10ta bostu bhal kuribo, ekta bostu bia kuribo, etu bia te hi dekhe to. Nai, nai, etu 10ta bostu te duita tinta hoile bi, koise hoile bi, kiman bhal ase. Esteeming others. Bishi bhag to etu problem hoi jai to mota maiki te bi, "Are, moi ke kile eneka korise?" Eneka nohoi kena, tai laga bhal khan to sabi na. Etu dunia, ami khan eneka dunia te bohi kena sabi, sob giria laga dunia ase. Iphale iphale manu slip khai kena ekbar duibar to giribole ase. Hoile bi Bible te koa ase, righteous manu khan saat bar girise koile bi aru bi uthi jabo koa ase. Bhal qualities manu khan la sabole etu practice kuribo lage. Aru dusra ki ase? Dusra to hoile ami khan kitia bi assume nakuribo lage ki moi laga time, tahan la time pra bi bishi value ase. Kitabra eneka hoi jai to, moikhan manu ke time dibo koile, "Time dibo napare, moi ekdom busy ase, etu ekdom kam bishi ase," aru eneka, mane nijor laga time he bishi value ase mane, ha? Aru tahan laga, "Charibo na, etu ki, etu kuribole ase, ahi jabi, ahi jabi," tahan ke matibo time te to hoile. Are ami khan to full time ministry te kam kuri ase, pastor khan ase, evangelist, tahan la time to iman value nohoi. Moikhan to office te kam kuri ase, moikhan to government la under te kam kuri ase, moikhan la time to hoile ekdom sona nisna ase. Eneka kitia bi nabhabi. Sob laga bi time to time ase. Sob laga time bi equally, value to equal ase to. Buji ase na? Kitabra eneka bhabana kore to. Ami khan laga energy dia to hoile, moikhan la tagot dia to hoile, moikhan la dimag hala to hoile, dusra para bishi moikhan laga he value ase. Eneka nabhabibi. Manu khan halise koile, "Wow, apuni khan la time dia nimite dhanyabad dia ase de, apuni khan time, iman precious time apuni dise. Moi laga time bi hoi precious ase, hoile bi apuni dia to hoile Isor ke dhanyabad dia ase. Apuni eneka aha." Manu la time bi value ase, etu dikhibole sikibo lage. Manu laga idea bi value ase, sikibole lage to ami khan. Amen. Kitabra ami khan eneka bhabana kore. Moikhan kiba kibi kotha koa time te dusra laga opinion to lobole napare to manu laga to. Sob manu bi eneka ase to, "Ai, moi laga opinion he correct ase," bhabana kore to. Ami khan sob etu jaga te thakise, etu hikibo lage. Manu laga opinion te bi wisdom thake to. Manu laga bichar te bi ekta kiba knowledge thake to. Etu recognize kuribole, etu ami khan bi hikibo lage to. Bishi bhag to eneka kore to. Ekdom mane Ambani khan nisna ahi kena ekta duita kotha koi, "Ekdom dangor kotha koi dise etu manu." Oi, oi, oi. Aro eku nathaka manu khan kiba koise koile, "Etu rakhi thakibi etia, piche te sabo." Etu eneka nokuribo lage kitia bi. Aro dusra to hoile, kitabra ami khan decision makings khan thakibo pare. Selfish nohobo lage. Manu khan laga decision bi respect kuribo lage. Practice kuribo lage. Kiba kibi ami khan meeting kuribo, decision making te najani kena backside para ami khan, "Moi ki labh pabo?" Eneka ahi jai to. "Moi laga ki profit ase?" Ha? Ai, group te ahibi na. Charjon pasjon mili kena ekta business start kuri dibo. Next generation kunba khan nimite modot kuribole kiba kibi. Kunba manu khan la mind te to moi ki labh pabo tate? Moi labh napai koile to moi kuri kena ki kuribo? Are, kile apuni nije labh bhabe, dusra la labh bi bhabi sabi na. Tai khan laga labh te he apuni laga labh ase, jane na jane? Tai khan laga labh te he. Itu top top successful businessman khan koi to, manu laga, apuni laga value uthabole mon ase koile to na, manu laga values khan first uthabi koi. Nijor laga value uthabole try kuri ase, itu manu khan he nami jai. Eneka manu khan kitta bi successful nohobo, sabi. Manu ke utha manu khan sabi. Itu khan utha time te tate para uthi jai. To Isor para eneka banaise to. Upor jabo gole niche hobo lage. Niche jabo gole upor koribi. Manu khan to koi, "Poisa jama koribi." Isor para koi, "Bishi jama koribo mon ase, to dibi," koi to. Dibi titya pabo. Ulta ase to. Bujibo pare ase na? Aro ami khan laga bhabna eneka hoi jai, bishi bhag to hoile. Khali moi khan la darkar te he hoi jai to. Christmas time ahi ase, ki bhabna kore? Kiman manu bhabna korise Christmas time ahi ase koa time te? Ha, neighbors khan eneka digdar hoina thakibo. Nohole bi itu kunba home fellowship te eneka sai dibo lage. Pat na ulai to. Christmas time ahi ase, "Oh, moi la juta to." Christmas time ahi ase, suit ekta to lagibo. Christmas time ahi ase, "Oh, gahori mangso khabole bhabna kuri jai to." Ami khan to last week para booking hoi jai sob. Gahori chamra kineka halibole ase. I mean, guru chamra kineka banabole ase. Itu time te kina sob nijor laga darkari nimite he bhabna kore to, self consciousness tate para, self centeredness. Na, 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 eneka la time te to really Christmas season time te please. Ami khan sob mili kena eneka kuribo lage. Kha to khabo, ami khan bi boka to nabohibo. Kunba manu le bhabna ulai ase, gahori ekta dibole yate jani ase. Pa nai koile to kiman ta gahori ase yate bi, ekta to katibo paribo. Hoile bi itu season to hoile hosa ase, nathaka manu khan, napara manu khan, itu khan ke ami khan kiba ekta bhabi dibo lage, osor te thaka khan. Whole world ke to naparibo, hoile bi osor thaka khan ke to na. Facebook te dekhabole kam nai, newspaper te dekhabole kam nai. Ami khan la team khan sabi na, jai jai kena boha. James Bond nisna kiman kam kuri dise tahan. Ekta bi paper te ola nai. Yate ulaise koile tate na ulai. Heaven te jaise nai to, yate pura tate hoise. Jisu para ki koise? Manu laga praise paise koile hoise. Barabar hoise. Uphale napabo koi ase. Itu para moi la team khan sabi ki ki korise koile bi na dekhai itu. Kile pura tate chapi kena ase. Yate na dikhile tate dikhibo. Yate saba tap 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 sob marise koile mane itu duita chamra eneka na sound ulai dia to ki koi itu ke? Tate harai de to. Yate kiman mare ase moi itu dikhi. Bo, yate kuri kuri na tate pura erase kuri dia ase. Yate manu la sabaji lo ase, heaven para pura block blank hoi kena ase. Book anibi to ta laga khuli ase, yate blank ase. Headings to di kena ase, olop kam kura hoile bi eku nai yate. Sob la mukh kala kurina dikhi ase, ki hoise? Tupuni ahise na bhok lagi ase etu? Ene time time te hasi. Bia to pa nai wala moi keneka kotha koa para. Sabi moi koa time te moi nije bi ase de apuni khan logote, chinta nokoribo. Moi apuni khan ke chari kena ekla para koa nohoi. Eki logote ase sob manu. Gahori mangso khaise koile eki logote khabo. Nakhai koile mane nakhabo. Aru moi brother Raymond ke koise, moi puchor to moi bhal nalage sab. Last time bi tai he loi jaise etu. Moi loi jabo kena. Puchor moi ke nadibi. Lottery te bi manu matha to bhal nalaga hoise. Aru etu ki ase koile mane, manu khan laga life te Isor jita bless kore, etu bishi important ase to. Manu laga life te Isor kam kore na nokore? Ki bhabe? Manu laga life te Isor kam kore na nokore? Kore na nokore? Kore to. Sob laga life te kore. Hoile bi nadikhe to moikhan. Nijor ke kora to dikhe to. Manu logote Isor para bless kurise koile mane ami khan rejoice kuribole hikibo lage. Praise God. Manu ke Isor para bless kurise, gari ekta tai enika kiba hoina bless hoise koile bi hasibole napare na. Kon nohoi etu? Etu para dangor dangor moi logote ahi ase, apuni sai thakibi etu. Eneka hoi to. Manu laga blessing te rejoice kuribole napare to. Bible to koi ase, manu kanda jaga te jai na kandibi koi ase to. Mane share kuribi koi ase. Manu khushi pa jaga te rejoice kuribi koi ase to. Isor para manu ke bless kuri ase koile etu dikhibi na. Dikhi na Isor ke dhanyabad de. Wow, Isor para bless kore. Wow, aru bi dangor bless kuribi Isor. Etu ki kura ase? Apni self consciousness hatai ase to. Selfishness hatai ase to. Etu ki ase? Humility ase. Kile? Isor para uthai dia ase. Isor para utha laga position te apni khara ase to. Isor ke depend kuri ase to. Amen? Aro sabi, humility laga ekta sign to hoile ki ase apni logote na? Apni bhal napa manu khan ke kun bi na dekha time te ekla para pray kuri dia to. Humility la sign etu ase de. Manu la age te nohoi. Manu la age te nohoi. Manu kun bi na dekha time te. Apuni ke ulta pulta koa manu khan, apuni ke gahori kutta mata manu khan, takhan nimite apuni manu na dekha time te pray kura to hoile, it's a sign of humility. Sabi, bahut manu khan to na sabi, Christian manu khan to kun ase? Christian manu khan to hoile Isor laga grace para jonom hua khan to ase to. Aro Isor laga grace para jonom hoise. Isor laga grace para tai eneka uthai to. Every time we humble ourselves. Isor to sob manu ke uthabole mon ase to. Tala bacha no uthai uthai kena jai. Hoile bi kunba khan to hoile na grace para bi giri jai to. Grace para giri jai manu khan. Sob manu ke bi to grace para giri jai. Ene hunile to nathakibo nisina lage na. Hoile bi sabi Bible te ki koi ase? Galatians 5:4 te ki koi ase? Galatians 5:4 te koi kena ase. Yate koi ase, "Christ is become of no effect to you." King James para puri ase de. Krista to apuni nimite eku kam he nokora hoi jaise koise. Apuni laga jiwon te Krista he kam nokore. Kile? "Whoever of you are justified by the law," koi ase. "You are fallen from the grace," koi ase. Jitia manu grace para giri jai na, Krista kam nokore tahan. Buji ase etu ki koi ase? Aro kun khan logote Krista kam nokore? Yate koi ase, kun manu law para justify. Justify, sob manu kobo justify. Justify mane yate ki koi ase koile mane apuni nijor law mane apuni nijor laga kam para. Moi nijor para, moi laga bhal kam para, moi donation dia para, moi, moi, moi. Law to etu ase to, apuni self conscious rakhibo nimite ase to. Aru self effort dibo nimite ase to. To apuni nije para effort di ase, apuni nije para takot di ase, apuni laga idea. Buji ase na? Itu khan to grace para girise koi ase. Grace para girile ki hoi jai? Grace para girise koile ki hoi jai? Yate koi ase Christ, Krista, apuni laga jiwon te effect he nai koi ase to. Ene bhabi sabi to apuni specialist ekta doctor logote jaise aru tai iman bhal dawai dise hoile bi itu dawai apuni laga life te kam nokore. Buji ase buja nai? Dawai effect nokore apuni laga gao te. Injection mare eku bi nohoi. Itu bhal kotha nohoi to. Itu nisna Christian manu khan bi sabi grace para gira khan logote Krista to kam nokore koi ase to. Ketiaba bhabna kuribo de, "Are moi Jisu Krista laga naam te," kun laga naam te? Jisu Krista laga naam te Saitan ke khedai ase. Hoile bi effect he nokore na. Ha? Jisu Krista laga naam te Saitan ke khedai ase koina matha uthai na saise, Saitan bi matha uthai na apuni ke sai ase. Effect he nai. Kile? Apuni grace para girise koi ase. Thik ase Bible. Grace para gira mane Krista to kame nokore apuni logote. Krista laga eku matlab he nai apuni laga mukh para. Sons of Sceva nisna na. Tahan bi jai kena Paul para prochar kora laga, Isor laga naam te, Krista laga naam te ami khan koi ase, "Hatibi, Saitan polabi," koise. Satjon manu ase. Kiman jon? Satjon. Aru etu Saitan dhori kena thaka to ekjon. Satjon ke lengta kori na khedaise koise. Utu time te to underpant bi nathake. Lengta hoi kena etu khan polaise satjon bi. Etu Saitan para ki koise? Saitan para koise, "Are, Paul to moikhan jani ase. Are ba, Paul ke moikhan jani ase. Krista bi moikhan, Jisu Krista bi moikhan jani ase. Hoile bi tumi khan kun ase? Moikhan ke eneka order koriba. Maribi etu khan ke." Lengta hoi kena polaise. Krista kam nokora hoise koi ase. Bimar hoise. Jisu Krista laga naam te corona palabi. Corona para ha koi ase. Hosa ase to. Jisu Krista laga naam te cancer hati jabi. Krista effect nokore tate. Krista to hoile na the power, Isor laga power ase to. Krista to Isor laga power, hokti, power ase. Itu power to jaina kam kuribo lagisile, hoile bi kame nokora hoi jaise. Kile? Kinimite problem to apuni logote ase. Tate nohoi, Krista te nohoi, bimar te nohoi. Problem to itu manu logote ase. Ki hoise? Yate koa ase, "You have fallen from grace." Serious kotha ase to Christian manu khan nimite. Wow. To ki kuribo lage? Humble yourself. Nijor para aji decide kuribi. Isor, moi humble kuribo. Moi sob to nabuje. Moi sob nabuje. Kam para moi napungje. It's okay. Isor apuni laga attitude to sai ase. Attitude sai. Isor, moi apuni laga opor te depend kuribo. Moi hikibo, Isor. Moi apuni laga opor te depend kuribo. Moi apuni laga rasta para cholibo. Apuni laga kotha te ki koi ase? Ha, Sunday hoise, ki kuribo lage? Isor kotha te ki koi ase? Ekta kiba kotha ase, ami nabuje, ki kuribo lage? Isor kotha te ki koi ase? Itu para chola to hoile itu ke humility koi ase. Eneka humble manu khan ke to Isor para lift up kuribo koi ase to. Season ekta ase itu. Amen. Itu kotha ami khan mon te aji rakhi kena ami biswas ase, sob manu itu kiba to paise. Ami khan Isor ke dhanyabad dibo, tala kotha nimite. Kiba hikibo parise na nai? Ami khan sob khara kuribo. Aro online te sa khan bi aji biswas ase, Isor apuni khan jibon te kam kuri ase. Kintu sob para lagia bostu tu etu ase de. Isor laga daya to, juntu tofa ase, Jisu Krista. Etu free gift ase. Ami khan laga life te first Jisu Krista ke Malik Isor bana to hoile sob para dangor ase. Aji jodi Jisu Krista apuni laga jibon te Malik Isor nai, aji apuni grohan kuribo mon ase koile mane, online thaka khan, yate thaka khan, apuni Jisu Krista ke apuni laga Malik banabo lage first. Itu Isor laga tofa ase apuni nimite, ta laga daya ase. Apuni itu prarthana kuribo pare mon di kena. Aro apuni nijor laga prarthana banabo pare. Kobi, "Baba Isor, apuni ke dhanyabad di ase. Apuni laga ekta chokra Jisu Krista cross te morise, ami laga pap nimite, dunia laga pap nimite. 3 din pasote moria para tai ke uthai dise. Ami itu biswas kuri ase. Aro mukh khuli kena koi ase, Jisu Krista, apuni moi laga life te ahi jabi, apuni jaga loi lobi. Ite ami biswas kuri ase, Jisu Krista moi laga Malik hoise. Baba Isor moi laga Baba hoise. Heaven moi laga ghor hoise. Ami notun manu hoise Jisu Krista te. Amen." Itu pray kurise koile mane apuni khan born again hoise, Isor laga hoise. Aro mohan la team khan ke bi contact kuribo pare. Aro kiba jankari kuribo mon ase koile mane, ami pray kuribo mon ase aji. Jodi yate kunba manu khan gao te dukh pai kena ase koile bi, takot